Malam kini. Salam aja, Bang Kumis. Kebetulan basamo artis-artis viral kito. Ado Bang Kumis Kim. Aku perantau kito. Bang Joti dari Banyumas. Tuan rumah mana? Tuan rumah. Alhamdulillah, basamo Mak Son kito nan sadang viral kana. Oke, dunsanak. Nah, jadi dunsanak, konten beliau. Langsung ni. Channel. Baru baraja, baru. Wah, iyo harus baca. Mudah-mudahan lancar. Bantu subscribe. Mak Son Channel juru gadang. Huruf gadang di sana. Kalau huruf ketek. Huruf ketek ndak basuo lah. Baru basuo tu. Lah, salam. Bang Ati. Bak Carano, Mak Son, dan Bang Kumis, basatu perantau kito, Bang Jordi, ya. Bang Jordi. Dan tuan rumah itu agak pemalu. Ini lagi. Season kedua. Oh, season kedua. Tadi, Iya. Nanyo dari Bangka kito, galak bako kan dalam. Ayo. Ndak ka ambo jawek. Antah. Antah. Ka dijawek? Ka dijawek, rumik. Dijawek, ya, lah. Ya, kalau buliah pintak tu pintak, kan bak bako arisan. Kalau gayuang basambuik. Ya. Gayuang ka disambuik, kato ka dijawek. Ado, ado satu. Nah. Ilang gigi palasu. Kiro di tong sampah, basuo di tuo. Awak tagalok gigi tangga, diambiak dek kuciang. Tabaok dinyo. Tabaok dinyo ka bawah meja. Sangko jo. Sangko ati. Tulang. Kok tulang. Tulang. Tabaok bawah meja, kironyo tukang barasian hotel tu anu. Cleaning. Tu disapunyo dek banyak sarok, nan masuak tong sampah. Lah, jago Kamarudin. Cubo lalok. Ma gigi. Cubolah cari lu, kiro dek mancari tasipak kan tong sampah. Di dalam tong sampah. Gigi tadi. Iyo. Itulah kisah dari tadi. Tapi kalau gigi lari ka dalam kecek ko tadi, caliak gigi Bang Kumis. Kalau gigi Bang Kumis, kan nan di bawah ka dalam nyo. Kalau di ambo, itu di namo bagalai sawak. Ka muko gigi bawah. Itu mangkonyo karano sawak. Kumis ambo panjangan, bana ambo gigi ambo ka baradiak je nyo. Iya. Cuma di ambo kumis panjang, sawak. Jadi nak nampak. Pandai, pandai, pandai. Jadi untuk menutupi jan. Jan sampai. Untuk. Ini asli. Oh, asli bana. Nah, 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 itu sakit ndak? Kalau dicuci, bibia tu. Kalau kami ni dak berkumis, itu. Kulit. Lah tahu. Mulai gigi meja. Kalau Pak Wo, kalau dicuci, bulu ramang tu, Pak Wo. Kalau Pak Wo mantuak pinjang. Nak pai ka Singkuruih, nyak lalu ka Koto Panjang. Iyo. Kalau bibia ndak sungai, samo jo gulai tunjang. Kan gitu. Lah rami urang di situ, Mbuak. Ka pulang ari sanjo. Rancak bajoak jo suan sawak. Sambil makan mancibia. Ndeh, ndeh. Karuak tabang marunduak, marunduak masuak padi. Iya. Bang Kumis tahu bantuak jo buruak, iya. Tapi banyak jando nan kaniak. Ado urang baliak ka Singkuruih. Ka pulang ari sanjo. Rancak Bang Kumis basisunguik. Ndak pandai nyinyik ka jebo. Alah, alah, alah. Kok dijijik ka jebo, tingga buahnyo di sungai Bang Kumis. Ini bawa bujang-bujang, kan. Apalagi bujang-bujang balakang tu. Iya. Rami pasah Payokumbuah, rami di anak mudo-mudo. Iya. Urang gaek kawin batambuah, nan bujang-bujang dak. Ado urang baliak. Lah rami pasah Payokumbuah. Diibu rami pasahnyo. Batua. Bacakak kuciang dalam dapua. Mancik mausai. Walau, walau. Apo ulo lai? Kito barang. Kito bagarah, kawan-kawan. Iyo. Kalau bacakak, Iyo. Iyo, baik, baik. Nak duo pantun siriah. Nak duo pantun siriah. Bagarah bakucindan malam ini. Iyo. Di Andalusia itu. Iyo. Karano Pak Wo dan bagini. Terpakso manyimak sajo. Alah, alah, alah. Iyo. Ambo ciek lai. Iyo. Gunuang Marapi, Gunuang Singgalang. Iyo. Tampak nan dari Bukit Tinggi. Iyo. Angko kalua paliang gadang, 90. Angko nyo Bang. Bisuak malam di sanak di tampek nan samo, kito dangakan. Bang Kumis. Malam bisuak. Malam Minggu. Bisuak malam. Malam basamo. Basamo Gani Grosiran. Gani Grosir. Ambur-ambur hadiah. Ambur-ambur hadiah. Hadiah, ambur-ambur hadiah. Di sana. Basamo L700. Siapa nu panuak itu, Bang? Hadiah nan paliang gadang. Masuak kulkas, ado kolam renang dalam. Ondeh. Sepeda untu dulu. Oh, itu. Rina. Dia berantai sepeda untu. Rina, kalau rapi dia, dia. Ya. Oh, Rina. Masuk kulkas, ado kolam renang. Hadiah. Masuk kolam renang, dapek kulkas. Dapek kulkas. Nah. Tapi kulkas suak Rina masuk kolam renang. Kata. Berarti di kulkas angkat mayang. Nah. Ah, takana ramu Abang Jordi bilo pulang dari Jawa Tengah. 3 hari baru. Kalau ndak baralek, nah, jan diarok untuak pulang. Nah. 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 Tahun baru. Iyo. Nah, itu ado ni segar. Ado ni segar. Ka Banyumas, Jawa Tengah. Ondeh, iyo, iyo, iyo. Banyumas, Banyumas. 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 Tu, air emas. Ambo di kaki palsu dengan ngari payah macam. Nah. Ka baralek gadang duo hari. Samalam basaluang, samalam bakim. Ah, gitu ya. Ah, mantap, mantap, mantap. Mudah-mudahan lah, bajadi ndak lagi. Ah, oke. Lancar. Semoga sukses untuk ke depannya. Pak, ganti di sana. Nah, lanjutkan. Kita nantikan besok konten YouTube-nyo bersama YouTuber kita, Maxon. Oke. Ya, jangan lupa luangkan jari dan waktunyo. Di komen. Subscribe. Ah, angkonyo angko gadang. Angko gadang. Ah, gadang. Hurufnyo Ah, huruf gadang. Maxon. Ah. Huruf gadang. Maxon Channel. Nampak jo lah gadang. Eh, Pak Bos, suruh nyo baco subscribe, pandai nyo ndak? Wah, subscribe. Cuba subscribe. Tapi tolong kan urang minta kepada netizen. Cuba, baco. Bantu subscribe. Bantu subscribe. Ah, bantu serbet ini sana. Minta serbetnyo sana. Serbet. Komen. Mangko serbet, komen, karena share. Ah, like, share. Share. Like and share. Like. Mangko nyo minta. Like. Like. Itu gigi mangari betul. Ah, ini baru. Toko galanyo sasawak, galanyo sasawak. Minta, namo tadi, serbet. Ah. Serbet. Salah mangecek ni, Mindi. Iya, iya, iya. Kok masih jarang subscribe dan serbet. Baco lah dulu, subscribe. Subscribe. Serbet. Ah, kan? Serbet ni dia. Subscribe, anu. Ndak baju ndak sengaja sana. Bang gigi tu maju ke belakang. Iya. Ah, jadi terpaksa kayak itu. Like, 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 like. Takana ambo cek Bang. Ah. Tadi ambo caliak-caliak sabanyak ko anak gadih di siko, anak bujang, nan kanai ambo ati ambo cek ka balangkon. Ah, sudah gitu. Kalau balangkon ko yo nak amo yo, amo yo, apo ko ah. Besok malam minggu, malam panjang. Iya. Nah, kawan-kawan itu, identitas di ladang, ndak bisa dibagi-bagi. Ah, ni jaleh dena. Kok lai duo sasek tabao ciek dalam koper. Soal balangkon. Bisuak malam minggu, malam panjang. Ditunggu isuak lagi di Senayang. Ah, iya, sudah. Hadiah puncak tu sudah. Hadiah utama balangkon Bang Jordi. Ah, tu ka manga gitu lah. Ah, tolong, anak bujang. Tadi ado suaro tadanga rupo ndak nampak. Ado kan kamera atau bu dosen gitu dah. Ah, bu dosen. Ah. Nan ka ma nan anak dendam itu nomor duo tu. Ko nan partamo barangkek ka Banyumas tu. Ah. Ah. Hai guys, tunggu tanggal mainnya kita berangkat ke Banyumas. Ah. Ah, tuan rumah dan itu. Iya. Ah, pakai Ah, kau pakai pokok. Eh, bisiak lah kadangaran pada ya. Ah, kecil marapulai nak orang itu. Karano malam bisuak acara kito, Hakim berbagi hadiah, iya, nan disponsori dek Gali Grosir. Oh, baik. Gali Grosir mana tu rumah? Ya, Gali Grosir. Gali Dan jangan lupa sana bagi hadiah. Hadir malam bisuak, Sabtu, tanggal 3. Tanggal 3. Jadi, nah, itu bunyinya. Tanggal 3 Desember. Desember. Hai. Bang Kumis, dia tu catat dari kini di sana. Berhubung besok malam awak ke Batunya digurau sampai situ sajo, itu bunyinya. Ah, alun lai bagurau, masih tetap lanjutkan. Sabanta lai. Sabanta lai awak usai. Takantuak betul lalu. Nah. Kita bari makan. Yang ndak babini, babini lu, Bu. Ya. Jadi judulnya, eh, Bu. Gani Grosiran Baralek Gadang. Ah, online Baralek Gadang. Baralek Gadang. Dan tolong Gani Grosiran. Ah, tu, tu, tu. Malam, ya. Basamo dendang berhadiah. Batanyo ambo ka Bang Kumis. Ah, aku tanyo. Kalau model ambo, tunggu, tunggu dulu. Kalau model ambo ko lai laku di baralek. Oh. Kalau besok kita Jan di lua HP dulu. Baralek atau Baralek. Baralek, laku lah. Ka jadi marapulai lah, Wak. Baralek, baralek. Nyo. Baralek. Lah. Jangan lo. Ah. Ka baralek. Yo. Itu lain, bilo taragang. Baralek tu ado tujuan. Babini. Eh, babini. Ah, babini undang tulis. Kalau ka baralek tu bisa. Jo nan kini jo baliak. Oh. Pulang di di Paralian. Ah, di Paralian baliak. Awak batambuah, tapi namo itu jo. Namo itu. Samo jo Kamarudin sabanta patang ko. Ah, Kamarudin sabalumnyo batambuah, tapi namo sikit. Ah, kini lah batambuah lah ciek lai. Kamarudin. Tukang saluang merah. Ah, ko bantuak lapiak panyamuah. Pun itu rusak. Ah, carito lah, buah. Asing itu je lah, Pak, basuak nak. Indak baa. Ah. Iyo. Kapalo sulah kaniang bakilek. Iyo. Bisa batanam. Ah. Batanang-tanang mamak duduak. Duduaklah kami lah barampek. Baguru awak sudah ko. Walaupun denai sansawah. Ha, sabana rancak jando baranak limo. Nah. Udah tu satu lo galak di bagai. Kalau soal kirik tadi. Ah. Walah. Di Tigo Luak tu ndak ado jando balaki. Ndak ado pernah. Lai ado jo jando. Bebas. Ndak ado nan balaki dek. Udah tu, anak ibu. Batusangka di ari kami, kasa bawah manggali mudo. Iyo. Bialah gigi nak nyabi, yang penting, ha. Lidah lah, ya. Ah, aku celoteh. Celoteh gurau namo urang sana. Kalau lapau, talatak kopi dulu. Ah, talatak kopi. Aku lutuik nak talatak. Ah, aku lutuik, ya. Mungkin untuk malam kini tu. Ya. Sadeko dulu. Sadeko dulu. Ah. Itulah sadeko. Malam bisuak kito ulang bagi. Kito ulang baliak. Di tampek yang sama. Sado iko garah sisindan. Kito naik pentas baliak. Ah, ya. Karano karajo tadi. Tukang saluang maso panek tadi. Di Tanjuang Jambatan Basi, toko Ilham di ujuang. Ya. Samantaro saluang mananti, kito mambuek konten pulo. Ah, iya. Apo mananti dari sana?